sitten mä teen braamunaa. Teet braamunaa vä? Joo. Itei, missä teet? Mä voin pää munaa siihen. Ja missä teet sellaista munasta? Vain kokki. Ei jopa kohvi, mä sen sieltä aika uriseb. Jimmy kohvi käyb seal. Niin, peseme su käed nüüd ära vahelseks. Mis siis teeb meile täna hommikul pannkooki või noh, ta teeb vähemasti taine. Mis sa siis oled? Ma olen nagu see kokka segamismasin. Aa, sa oled nagu see kombain, mis segab? Jaa. See köögi siis segaja. Kus pannakse see sisse. Mm-hmm. Aga muidu on selline kokkade. Muidu on selline väe suure, kus pannakse nagu... Kus on neid palju. Ja neid. Ja. On selle asja nimi. Aga meil ei oleks seda vaja, sest mul on oma sega, mis me siin juba nunnu. Kas sa mõtled nagu... Sina. Aga... Nagu sina. Aga meil on vaja isegi seda masina, kus on neid kaks. Ja siis tuleb... Siis saab nii see... Või me võtame see punase seie, kus on ja, üks. Ja siis võtame sinna. Siis ta läheb see vaim sisse. Okei. Okay. Nii kaua. Selge. Palun. Aitäh. Tere hommikust. Siuksed hommikud on väga hea. Kuidas öö möödus? Rahulikult. Rahulikult või? Ma just tahtsin hetke pärast hakata rääkima, kui hull öö oli. Esimene pool ööd oli väga rahulik. Kuni poole kolmeni oli, jah. Jah. Jäta vist pool kolmärkas on ja esimest korda üldse. Sinna ma nii sõhi nagu mõned on imagada ja peale seda oli kriisi. Aga ma arvan, kuna õues läks sulaks ja katuselt hakkas see hullult alla ragisime see lumi kõik, ma arvan, et see ehmatas teda mõned korrad ka. Sest vahepeal tuli ilge raksuga see lumi eest hakkas seal röökima. Vaata ta tuba on aga täpselt see katusel. Ma ei tea, jah. Ma sinna küsna on juke väsitav ööli. Mis me? Mis see korda me tarkasime iga natukse tõnud? Pool kolm märkasid ja... Peel viis sai magama. Ja siis peale seda ma ajasin sind veel korra ülesse. Võtti paneme talle. Mm-hmm. Ja siis peale seda omakorda ma ärkasin, et võtin taga alla. Siis sul sai uni täis või? Ah, mul või? Jah. Mul ei olnud mingi uni täis, aga ma sain aru, et kui ta seal röögib, siis me ei jõua kuskile selle päevaga. Mm-hmm. Ma tulin talle alla, võtsin teda veidi üleval, andsin talle süüa ja siis tee magama, ma tõin ta sulle ka vissu. Jaksin ise toimetama alma ja seal magama nüüd. Ma olen kolm kohvi jõunud tänaseks. Väga hea, eile ka. Ja teinud mingid asju, toimetusi ja tööasju veida. See on, ongi see norm. Taks on see, jood kolm kohvis, ma arkan üles. Jah, siis ma päeva peale olen paar tükki veel, nii et ma selgelt olen liigi peale kohvi. Ei joo, see on väga hea. Okei, okay, aga nüüd lähme siis... Me peame jõudma järgi selle kohvi. Me lähme siis, teeme selle Rasmussoniga pannukaid nüüd. Suur tere hommikust. Täna on ikka täiega see keeli padjakeste. Hullumeelne. Ja tänane hommik algas sellega, et Rasmus, ma vaatan ennast siit kaamera sellest, Rasmus teatas, ärgatas, et emme, mul on kaks uut ammast. Ainult, et ta oli ole eelmest ammast ära tulnud. Ta nagu üks ammas hästi õrnesti loksub, võib-olla mõnda aega alumine, esimene alumine siis. Ja täna, ja ma olin tal nagu kontrollinud, iga nad mingi ajatagant seda loksuvat ammast. Aga ma ei olnud talle suhu niimoodi tõsiselt vaadanud ikkagi juba pikka aega, mis on absoluutselt minu enda viga. Ja nüüd ta siis täna hommikul tuli ja teatas, et tal on kaks uutamast ja tal ongi. Tal on mõlemad alumised ära lõikunud ja täitsa nagu juba hambad nende piimamaste taga. Siis ma läksin esimese hooga täiesti paanikasse. Mõtlesin, et nüüd on kõik, ta hambumus on ära rikutud ja kõik maailma asjad on halvasti ja ta elu on läbi. Siis googeldasin, leidsin mingi hambaarsti lehekülje, kus number üks punkt oli, et kui see asi juhtub, et siis esiteks vanemad peavad rahulikuks jääma, nii et ma juba olin selle punkti, seda punkti rikkunud, sest ma juba olin jumala paanikas, juba oma õega ühendust võtnud või noh, kirjutanud talle. Siis ma lugesin, et tegelikult seda juhtub siis, kui need uued jäävambad ei tule täpselt sinna piimahamba koha peal, et selle uue hamba töö ongi selle piimahamba juur nagu ära läbi närida, et siis tulevadki piimahambad ära, eks et ta peaks lükkama selle piimahamba eest ära. Aga kuna tal tulid need nagu natuke taha ja see pidi olema üsna nagu tavapärane, et hambad tulevad üle peale või ette või taha või kuhu iganes mujale. Ja
seal oli kirjas, et esimestel nädalatel prooviks siis loksutada neid vanu hambaid ja kui need ikkagi ära ei tule, et siis peaksime hambarsti juurde, et vajadusel siis võetakse ära. Aga me saime hambarsti ajal 15. jaanuariks või noh, veel pole saanudki. Ma nägin, et 15. jaanuar on esimene vaba aeg. Ma kirjutsin täna hommikul hambarstile, et ta veel ei ole vastanud. Et me tahaksime seda. Me lihtsalt lapsele ei saanud seal nagu broneerida, et endale saab läbi süsteemi nagu ID-kaardiga, aga lapsele, kuna mul, ma ei saa nagu tema ID-kaardiga, mul neid koode talle pole. Siis ma kirjutsin, et nad paneksid talle aja. Ja Tallinnas olid veel pikemad järjekorrad, aga siin on nagu üks hambarst, väga tore hambarst, kelle juurest on juba käinud, et ma selles mõttes eelistaksin seda, et ta läheb sinna tagasi, et oleks nagu mingi järjepidus. Et kui kommik. Ta on kõhid. Ta nägi mulle aia ja sai oli piim ammada kõrva ja iga muuta. Jah, sa käisid seal, jah. Aga nüüd juba täna, et ta on käinud seal näitamas oma piimambid. Ja kui ta seal käis, millest ta käis mingi septembri alguses, minu arust äkki või, augusti lõpus, septembri kuski seal, siis see arst tõesti ütles, et näha on, et tal varsti hakkavad need vahetuma, et tulevad ära need piimambad. Aga nüüd tõesti juhtus niimoodi, et tulid uued ambad ja vanad, ei taha veel loobuda, aga pole hullu, kõik saab korda. Ma selle stressi võtsin juba maha, panin oma keelipõdjad peale, nüüd on juba parem. Ja nüüd hakkan pannkooki tegema. Selleks, et pannkooki tegemine läks kiiremini, mina alati kasutan mitut panni. Noh, eriti nüüd, kui mul ei ole nagu liiga palju aega, selle pannkookide tegemiseks mõtlesin, et toidu tegemiseks. Issa, meil on majavärise kohepeal, kui see lumi kukub meeles. Jõhkralt on. Jõhrat on lund peaaegu selle akna pirdeniga katus. Meil on katus üsna järsu kaldel ja nüüd kui sulab, siis... Ja ma võin kohe lõpuni segeda sellise. Ja me tavaliselt, ma teen isegi kolme panniga, aga mul on kolmanda panni peal praegu see kõit ja tõuduga on see kapis. Ja ma ütlen ausalt, et ma ei viitsi seda välja võtta ja ümber tõsta ja ära pesta, nii et ma teen täna siis kahe panniga. Aga see on nüüd hea eluhäkk, saab oluliselt kiiremini kui mitme panniga teha, kui on mitu panni. Ja ma segan selle taina nüüd valmis ja siis saab pihta hakata. Jäädis on. Maitsen. Ja tere hommikust. Tere hommikust. Tere hommikust. Kuidas pannukad maitsevad? Väga hästi. Rasmus tegi taina. Mina avaga. Mina tõin pita. Aga mina võtasin oma võtsi siis. Okei. Ema. Pani neid lüpsemam. Me kõtsid siin sinna tegid teile. Lüpes. Päris, tema tegime. Jah. Ma lõpuni segasin ise, sest ta olid natuke tükid sisse. Aga ta isegi ise tegi muna sinna krekkis ja kõik tegi. Kuule, aga mis sa täna päkapikult said? Mina sain täna päkapikult vannipommi. Okei, jah. Päkapik tõb sul nii lähedad asju. Võimalik, jah. Ja veel roosa. Hästi mõnus vaid. Ei, see lähtnud nii hästi. Mis oli marja ja vanilja äkki või? Nüüd oli. Midagi sinna võiti. Kui ka head vannis oli siis. Aitäh. Nautle. Nautle. Tšau. Ma olen jälle oma ülemises vannitoas. Ja kui ma ütlen vannitoas, ma mõtlen dusiruumis, pesuruumis, meiginurgas. Teeme nüüd ühes üks aususe nurga. See osa, mida sa videost nägid just enne seda kõike. Eks siis eilse hommiku pannuka küpsetamist ja eilse õhtu Andreeni venni minemist. See oli siis kõik eile. Eks siis täna on tegelikult uus päev. Ja rohkem ma ei saanud keele midagi filmida. Ja täna on pühapäev. Eks siis sina vaatad seda humbe esmaspäeval. Täna on 17. detsember. Ja kell on jumalast palju juba. Kell on kaks täpselt. Ja mina olen endiselt oma hommikumantlis ja alles praegu hakkan natuke ennast valmis setima ja valmis setin lihtsalt ennast, ühesõnaga ma ei teagi, kust alustada. Viimased päevad on olnud üsna, ma tahaks öelda keerulised, aga tegelikult nagu ei ole ka keerulised olnud. Okei, ma proovin lihtsalt veidi tausta selgitada. Viimased päevad on olnud täna kolmandat päeva siis selline, et Hanna põhimõtteliselt ei lepi mitte kuskil mõjal, kui ainult minu vastas, minu süles, minu peal.
Eks siis ta magab, ta öösel magab okeilt. Et öösel ka nagu on rohkem nagu niidi ja tahab nagu minu tähelepanu. Aga ööd ei ole nagu noh, olulised erinevad. Et öösel ma ei pea ta töö läbi hoidma, et ikkagi magab oma voodis ka mingid tunnid. Aga nii kui ta hommikul silmad lahti teeb, täna juba kolmandat päeva, siis ta põhimõtteliselt ta ei lepi gymiga. Ta ei lepi mitte kellegi teisega, ta tahab mind ainult. Ja mis on isenesest tore, mul tegelikult see nagu meeldib. Mõnes mõttes ma isegi nagu natuke naudin seda, ma ei saa nagu salata, et see tunne, et keegi mind vajab ja tahab kogu aeg minu tähelepanu ja siis on ta nii armas ja teda nagu kogu aeg hoida ja noissutada temaga. See ei ole üldse probleem. Et ma võiksin, ilmselt ma ühel hetkel sellest ka väsiks, aga hetkel see kolm päeva on nagu olnud tegelikult väga nunnu. Aga probleem on see, et esiteks ma ise nüüd täna praegu kella 8 tunnen, et ma eile näiteks ei pannud üldse ennast riidesse. Et see video, mida sa eile vaatsid, oli siis päev enne juba ette filmitud ära. Ja eile ma seda peale, see pannkugi tegemine oli ka ainukasi ja peale seda ta magas lihtsalt 3 tunni kaupa minu peal. Eks siis ma lihtsalt 3 tunni kaupa istusin meie voodis pimedas toas peaaegu või mingi väikse lampiga. Ja ei teinud mitte midagi, sest meil telekas ka meie toas millegi pärast ei tööta. Hei, eile ka täna. Täna mul oli vähemasti nii palju hoidu, et mis vajab YouTubeist vaatsin kõrvaklapiga mingid asju, kes see kõrvaklapi aku sai tühjaks. Ühesõnaga. Nii et mu terved päevad on lihtsalt, ma olen olnud inimpadi, mis jällegi, nagu ma ütlen, ühest küljest ei ole midagi hullu. Et see on väga tore, teisest küljest. See on kohati väga väsitav. Juba praegu tunnengi, et ma lihtsalt korraks vajasin, nagu ta ärkas just praegu. Oma siis nii-öelda tegelikult esimesest unest ta magas praegu 3 tundi praegu mu peal. Ja ma viisin talle gymile, ma kuulen, et ta vahepeal fassib seal, aga lihtsalt ta peab saama temaga hakkama natukene aega. Ma viisin talle söögi, ma viisin lapse ja ma ütlesin, mul lihtsalt on korraks vaja nagu seda hingetõmbepausi. Ja mul tõesti on, et ma tahan ennast natukene settida lihtsalt ise enda jaoks, et nagu kuidagi veidi värskem ja mida nummer selga panna. Muidu ma eile ei võtnudki pijamat ära. See pijama, millega ma eile hommikul ärkasin, ma võtsin selle õhtul ära, ma panin tööunne ja siis käisin ise duši all ja vahetasin ühed tuidureided teiste vastu. Ja nüüd olen nendes. Eks ma ei ole mulle selga pannud mingi paar päeva. Aga see ongi, see on see, ta ei ole veel 2 kuune, ta järgmisel nädalal saab 2 kuuseks. Ilmselt see ongi sellise imiku elu nagu see päris pool. Mis mind nagu äravaks teeb? Või miks ma üldse praegu filmin? Ma filmin sellepärast, et kui ma praegu ka ei filmi, siis mul ei ole absoluutselt teile mitte midagi näidata. Ja minu nii-öelda mure on siis selles, et täna on, nagu ma ütlesin, 17. detsember. Seega see on praegu 18. video, mida me filmime järjest päevadel. Seda on päris palju. Kui me alustasime selle loogmassiga, või noh, mina rohkem alustasin, siis ma arvasin, või noh, ma teadsin ju küll, et see on nagu päris palju tööd, aga mulle tundus, et mis see siis ikka on. Et ma igapäev natuke filmin ja õhtul lõikan kirjad kokku ja nii tore. See ongi tore, see on väga tore olnud. Aga reaalsus on see, et eks see võtab ikkagi nagu oma aja, mida mul elamuspäevad on ja mida ma nagu saan ja tahan panustada. Ja siis on mõned päevad, nagu eile ja täna, kus ma täna hetkel veel ei kujuta ette, et kas te homme seda ikka näete või näete mingi teine kord, et kas mul on päriselt aega seda täna kokku ka lõigata või kuidas see õhtu mind siin kujuneb. Eks see meil ei toimu eriti mitte midagi. See on mu esimene probleem selle filmimise juures ja teiseks nüüd juba. Arvestades, et siis on 18. järjestikune video. Ma ei taha enam poole ligeta. See 24 on nagu käega katsutavas kauguses ja siia maailma pean ütlema, et see on läinud üsna lihtsalt. Ja loomulikult on olnud nagu siukseid õhtuid, kus ma poole ööni olen pidanud seda videot lõikama, aga see on kõik okei. Ma olen nagu teinud seda rõõmuga ja ma ei ole siia maani tundnud, et ma ei taha seda teha või et see tekitab minu stressi. Aga nüüd täna ma esimest korda, ma eile natuke korra nagu tegi mis murelikuks, mõtlesin, et okei, et kui see nüüd niimoodi jääbki, et mis siis nagu saab näiteks nendest videotest. Muid selliseid ajalisi suuri mingid kokkuleppeid või kohustusi mul hetkel ei ole. Et mul on mõned nii-öelda töökohustused, aga need ei ole veel, kuupäevad ei ole veel nagu siin lähipäevadel. Vaid pigem on nendeni aega siin kuu lõppu järgmise kuu alguse, eks siis ma nende pärast veel nagu ei muretse. Eks ma leian seda aega, et siin nagu toimetada. Aga mille pärast ma siis natukene muretsen, on see vlogmas.
Ja täna ma seal lapsega praegu pikutades tundsin esimest korda sellist nagu ärevust. Stress ei ole selle kohta õige sõna. See on ärevus, et mis siis saab, kui see kõik jääb nüüd pooleli. Ei no, mis siis saab, midagi ei saagi. Tegelikult ei saa mitte midagi, ma ju tean seda vastust ka juba. Sinu elus ei muutu suurt midagi, sa vaatad kellegi teise videot. Ja kui ühel päeval tuleb uus video, siis vaatad seda ja minu elus noh, tegelikult ka mitte midagi ei muutu. Ma ärkan oma hommikul ja võib-olla olen veidi õnnetu ja endas võib-olla siuke, ma ei tea, kas pettunud on õige sõnaga, tegelikult natuke vist olen. Ma olen selline inimene, et kui ma võtan mingi sihi ja ma võtan midagi teha, siis ma olen siuke nagu, mul on hästi raske nagu asjad jätta pooleli või mitte ära teha või nagu kuidagi. Et kui ma olen, kui mul on mingi eesmärk silmes, siis ma pean seda tegema ja ma pean seda saama. See on hea omadus, see tegelikult on väga hea omadus, see ei ole midagi halba. See on selles mõttes hea, et see on aidanud mind elus ilmselt nii kaugele, kui ma siis täna olen. Eks siis see enese distsipliin ja võime ennast motiveerida. Aga nüüd mul ongi tunne, et mul ei ole mitte motivatsiooni puudus, vaid mis siis saab, kui ma lihtsalt ei saa seda teha, sest ma ei saa nagu vlogida ka sellel ajal, kui see laps minu peal magab, sest nii kui ma rääkima hakkan, siis ta tõib silma lahti. Ja mul on hädasti vaja, et ta magaks. Temaga on see probleem, et kui ta ei maga, siis ta väsib nii üle. Vaata, ta enamus aja, ta on ikka nii väike, et ta enamus aja nagu tahab magada. Ja kui ta ei maga, siis ta on üle väsinud ja siis ta enam ei jää. Ja siis on nagu hästi raske, et ta saada sinna rütmi tagasi. See on paar korda meil nüüd juhtunud. Ja palju lihtsam on jälgida seda, et ta jõuab üleval olla ainult umbes keskmiselt tund 15 on tema saa üleval oleku aken, et rohkem ta ei jaksa üleval olla. Ja siis ta magab. Ja siis ta magab ikkagi, noh, siuke mingi paar tundi, poolteist paar tundi, siis ta on jälle tund 15 üleval päevaperioodil. Ja siis õhtul ta läheb umbes 8 õunne ja hommikul siis siuke pool 7 reglina ärkab õunes siis. Ja siis hakkab meie päev niimoodi pihta, et tund 15 üleval, paar tundi magab, tund 15 üleval, paar tundi magab, noh niimoodi. Siia ma nelgi väga hea, et siis ma sain teha kõike koduasju ja muid asju. Noh, lisaks need videot on mul koduasjad ka. Ja lisaks tulevad jõulud nagu kohe. Ja mul on mingid jõuluasjad veel tegemata. Et vahepeal kõin teeles. See ei ole üldse mingi meigi video, aga lihtsalt mõte mul ei ole mingit muud enese hetke, et seda kõike teha. Selline toode. Ärge linki küsige, ma ei taha seda linki panna, sest ma ei mäleta, kus ma seda otsin. Aga Pekk, nüüd kui ma seda näitin, ma mõtlen, et ma peaks just panema linki, sest ma ei oska seda öeldada. Antke mulle minu see väsimus andeks. Ausalt. Nii et ma natuke lihtsalt täitsa tunde järgi ennast setin. Ja miks ma seda kasutan on sellepärast, et ma seda mõtu igapäevasti kasutan. Ma panin tegelikult oma näole seda sama kreemi, millest ma olen mitu korda siin rääkinud. See on nüüd täitsa tühi, aga õnneks ma leidsin. Ma just ühes videos ütlesin, ma ei tea, kas mul on varu, aga ma leidsin, et mul on üks täiesti terve. Ja siis mul oli veel reisi meigi kotis, oli ka siuke mingi poolik. Või noh, mida poolik, aga siuke veerand veel sees. Nii et see nüüd on täitsa tühi. Ma selle viskan ära. Aga õnneks mul on siis üks veel siuke, kus on natuke see, siis üks täitsa terve, nii et mul on väike varu. See on kergelt nagu jumetandva selle siukse nagu tooniga. Päevane kreem siis ei mõni oma. Täitsa siuke lihtne, niisutav mõnus. Aga see natuke jätab mu näo rasvaseks ja läikivaks. Ja eriti siis, kui ma just filmin, siis mul nagu nii need brillid peegeldavad. Ma kannan ju muidu enne prille ja tihti ma olen näoga valguse suunas, sest muidu on väga pime. Ja kui on väga pime, siis kvaliteet on kehv ja seal on nagu terve filmimise teadus. Ja mu prillid ikkagi väga tihti videos peegeldavad. Ma näen seda alles pärast, ma näen seda siis, kui ma seda editin, siis ma ei hakka ju seda ümber tegema. Eriti kui see on mingi päeva vlog, no siis me saagi teha. Eks mul on veel palju õppida selleks, et need videod oleks kuidagi kvaliteetsed üle üldse. Noh, meil on pikk tee minna nende videotega, aga noh, praegu on nagu on. Ja siis mind ennast õhtsalt läirib, kui ma vaatan seal õhtul seda videot lõigates, et mu prillid läigivad ja siis mu nägu veel jõhkralt läigib, sest ikkagi nagu esialgu, kui nii ta ilu väga tugevalt sisse või korralikult sisse imendub, siis ta jätab näo läikiva. Eriti nüüd kuidagi, kui on talvel mu nägu kuivem, siis ta läiket on nagu rohkem. Kui siin sügisel nägu nii kuiv nahk ei olnud, siis ei olnud nagu väga hullu. Ja sellepärast ma panen seda presspuutrit, mis on siis selline mitme värviline, mis on siuke hästi ja lõhnab täiesti jumalikult. Siin on tegelikult mingi see harjaka kaasas, aga ma seda ei kasuta. See oli siin tagataskus. Eks siis
ma teen sellega kergelt oma näo mingid piirkonnad üle, mis muidu kipuvad läikima. Sest et muidu see häirib mind õhtul, kui ma lõikan. Ja siis ma vast lõikangi need mingid kohad välja, kus ma nagu olen väga läikiv ja väga siuke jällegi. See on asi, ilmselt, mis on minu peas, sinu peas tõenäoliselt seda pole. Noh, ma veel ei ole kuulnud, et keegi oleks nagu olnud midagi selle kohta. Küll aga. Esiteks väga vabandan. Väga vabandan, kui ma nüüd nagu oma selle emotsiooni ja mingi väiks-väiksu siia kaamerasse lihtsalt kallasin. See ei olnud üldse mu mõte, kui ma selle kaamera tööle panin, vaid ma tahtsin lihtsalt teada anda, mis meie seis on ja kus me oma eludega olema, sest see on igapäevane vlogs, aga see ongi meie igapäev praegu. Ma saan aru, et mitte midagi väga põnevat. Loodame, et Jimmy teeb täna midagi põnevat, äkki tehitab midagi. Ma loodan. Vaatame. Aga hoopis positiivsemal noodil tahtsin öelda seda, et nii paljud on teist kirjutanud ja öelnud, et või kommenteerinud videot alla või siis kirjutanud Instagrami. Kõige rohkem te kirjutatagi Instagrami DM-idesse meile. Et te vaatate igapäev ja see on nii tore ja teile meeldivad need videod ja te juba ootate järgmist päeva ja et mis siis saab, kui vlogmas läbi saab. Teate, see on nii armas, see on nii mega armas, et igakord, kui te midagi positiivselt kirjutate, see ongi see motivatsioon, miks me seda teeme. See on see asi, mis nagu sunnib edasi tegema või annab nagu jõudu ja jaksu edasi teha. Eriti veel sellised igapäevased vloge, kus muidu on sellised tunned, et täna ei viitsi väga. Et see enne kord nädalas tegemine ikka polnud üldse midagi selle kõrval, mis nüüd igapäev toib. Aga no see on ka ajutane asi ja pole midagi, tegelikult ei ole midagi hullu. Ma ütlen, mul mure on sellepärast, et mul ei ole midagi teile näidata, mitte sellepärast, et ma seda tegema pean, et selles ei ole probleem. Aga ja see on nii armas, et positiivselt ütelda ja ma väga kutsun üles ütlema positiivselt ka teistele inimestele. Mitte ainult meile, vaid teistele inimestele oma elus ja kellegi üldse kokku puutuda, sest ma arvan, et inimesed ütlevad väga vähe üldse nagu hästi. Ja siis kui öeldakse, siis see on ikkagi väga-väga armas. Nii et jagage seda positiivsust mujale ka, kui ainult meile ka igal juhul me oleme kui miljon tänulik kõigile, kes meil on positiivsid sõnu saatnud. See tähendab meile väga palju ja see annab väga palju energiat. Aga nüüd ma proovin ennast siin natukene lõpuni sõtida ja siis riidesse panna ja siis lähme vaatame, mis see Jimmy ja Anna seal all teevad. Vaikus on, nii et see on positiivne, see vaikus on positiivne. Tere! No. Vaatad seda või? Vaatab su värvist puusi. Tere hommikust. Tere lõunast äkki. Õhtu söögi aeg. Supp on täna. Nii. Ja üks sel peaks olema väljas. Ja seal ta on. Mängib lume ja kividega. Kõige väiksem praegu magab üleval. Ja siis suurem siis mängib interneti mängu või ma ei tea mida. Selge. Seda ei jätta videos. Seda ei jätta. Koerad on siin. Iluuni on magatud lapsel. Natukene magas, jah. Ja nüüd me hakkame siin üleval toimetama. Jah, ma siis teen nii, et saaks selle tooli ära võtta. Ma panin ta pea praegu sinna tuule. Jah, see on okei. Natukene kiirus. Mis see on lõpp seal? No oli ju. Panime lõpsu kuivaks. Nii, ma näitan nüüd teile seda päris elu. Siis me panin nüüd siia talle vaatamiseks. Kohe panen ta siia. Pikutame seda natuke, muidu need ei ole siin, aga ta natukene aega siis vaataks. Aga kui meil muidu on selline tool siin õhtul venuhöösel istumiseks ja toitmiseks, siis siin tooli taga. Siin tooli taga on varumähkmed ja varuned kiled. Sest need on head ju sinna ära peita. Ja seal on need väikseks enda asjad, ma nende kohe tegelen. Ma siiski pean nüüd panema kotti ümber.
Et, aga kuna nüüd see tuul läheb siit mõneks ajaks alla, siis minu poeg tuleb paari päeva pärast. Siis ma panen need siparaset. Ja nüüd on Hanna tuba selline. Eks siis võtsime selle tugitoolist ära, panime kiiktooli. Ja padjad ei sobi see väga hästi, aga need padjad on hästi jätku on selja taga, et siis saab mõnusasti nagu istuda ja hoida teda. Siis siin on üks Hanna, kes on juba tükka ja ka siin vaadanud oma linnukesi ja pilveks. Siis need mähkme varupakid ma panin sinna. Mul ei ole kuskil mingi tead koht. Ma ei tea kuskil ka morkasse neid vedada käe pärast tagasi tulla. See paar nädalat, kui Jimmy laps siin on, siis need võivad siin olla küll. Ja siis need padjad, üks nagu tavaline voodipadi ja üks väiksem padi, need on selle jaoks, et kui ta võtta sülle sööma, et siis oleks mõnus panna käe alla või kuskil. Ja nüüd siin on need riimled, mis üks patsumi pani ja kui saab pudelit vaatada ja siin on lüüt ja monitor ja mu kõrval lapid. Kuule, tule vaatada, see tuba on minu nüüd ju. See sobib siin küll. Mine praegu selle kiiktoolis istuda kohe. Mine praegu. Need toolid või need padjad ei ole seal maailma kõige ilusamad, aga ma jätsin nad ikka selle taha. Mulle tundus parem. Oh jah, on jah. Kui? On jah. Jah. Väga hea siin istuda. Kui need selja taga on ebamugavad, sa võid visata need maha. Ei, selja valu kohab ära vaata. Ja võtta, ma olen need teised padjad panin sinna kõrvale maha. Siin nii. Ja need asjad, need mähkmed panin sinna. Sinna voodid sa vaata võinikus. Siia võiks selle toitlustamislauad aga teha. Et nii kui paed peale nagu lennukis vaata oleks sõkkene, aga sa paed siis peale, siis on sõkkene pool kaardes ja sõkkene on sul peal kõvasti kinni vaata, siis annad sul toitu ja siis saad liigutud ja siis see laud ka liigub vaata. Vaata, me anname erinevalt. Mina annan niimoodi nagu rindagi niimoodi. Jah, niimoodi. No mina annan niimoodi. Padi on siin. Ma peaks mõtlema välja mingisuguse asja. Aga need riiulid on mulle väga mugavad. Nüüd veel eriti, kui ei ole laie tooli kuhu tõeta. Nüüd on heal kõrgusel. Ma tahtsin just, et saaks öösel panna oma telefoni ja pudeli ja kõik kõrgid siin. Nüüd tuleb elektrijuhtmed. Üks pistik siia, teine siia. Ja see on tõesti pistikud puudu. Või noh, üks pistik, kaks pistikud on ära üle jäänud. Kaks pistikud on vaja. Keeran talle see käima või? Jare. Siis laste mängutuba. See on lastel mängutuba, jah. Siin on Rasmus tuba on siin seina taga. Seal on Hanna. Siin te teate, mis... Siin on... See peaks olema korsten, jah. See ongi korsten. See oli väga halvas seisukorras. Taga külgi. Jah, taga külgi. Siin oli lihtsalt see välja ehitamata korrus. Siin ei olnud tuba, jah. Siin oli külm tuba, oli. Taga pool ei olnud. See oli siin külm tuba, jah. No ja selles mõttes mitte tuba, vaid see. Noh, ruum. Ruum. Et nüüd ma tegin sellega niimoodi, et ma uurisin, lugesin, veerisin, et ma panin hüdrotõkke panin peale, siis panin plaadisegu, siis panin uuesti hüdrotõkke, siis panin uuesti plaadisegu. Räägiti, et ta see krohv jääb paremini siis peale ja siis hoiab rohkem kinni seda pigi ja sukest asja. Üks neid vägi saab siin. Jah, tal on vastu väitud, minul seal tööle. Võtan tegata see kamera, ma olen see kamera tegut. Ja siis ma panin siia nüüd selle krohvi võrgu. Ja täna mul siis hakkan krohvima. Elus esimest korda vaatan, kuidas välja tuleb. Videos olen vaadanud. Nii et hakkame toimetama. Tänasega peaks olema krohvitud, kui see ära kuivab, siis homme saab värvida. Valgeks. Ja värvimised on head, siis kui isegi laps magab, siis saab värvida, siis nad ei kolise. Aga need igasugused liistud ja värgid särgid, mis siin vaja kanna veel on, siis on, need on Aamri kolina on kuulda. Aga ma... Varsti jääb sisse kolida, et ma alustan tööga. Sest... Aega on vähe. Me Hannaga lihtsalt veedamegi oma päevad niimoodi, kas meie taas üleval või siis siin diivanil. Sest ma olen juba tükka aega siin talle süüa andnud ja nüüd me nussutame siin ja ta peaks tegelikult veel magama jääma korra enne öönd.
Nii et see ongi see kogu see põnevus, mida me siin päev läbi teeme. Nii ilus, et kohe võiks jaa nõrgeks või? Võtis jalust nõrgeks või, on see siia väga lähedal on. Ei, see on nüüd krohvitud, jah? Jah. On väga äge. Jõike on see siis. Ta siis jäi Uno pähe kohvi, tead krohv. Ma tahtsin, et ta oleks nüüd kõik lube. See on suge sobik või? Jah, see on okei. Ja aga ta on ikkagi hall, ta ei ole valge. No siis värvime valgeks. Kuigi jah, kui ta nüüd kuivab, eks üle näha, mis värvide kuivab. Aga ma arvasin küll, et värvime valgeks, et selle korsna, mis siin see sinine on, selle osa. Ja siis selle, et oleks sama nagu. Jah. Sama tuun. Ja meil on seda soojamüüri värvistele ka veel. Vägev jah. Jah. Sellega võib selle, mis see saaga oli siis. Korstne jala taaga. Peaaegu lõppenuks juurde. Siiski värvidega peal tuleb. Selle tuleb lasta kuivad ära ja siis saab lihtsalt panna ja värvida. Lasin panna see kõik need vahed ka kinni, aga see on nii, nii on põhjatud auku. Ah, näed seal. Jah, ei see on okei, ma arvan. Tegi võib-olla vaadata või teha veel natukene segu, mingi teine kord panna veel natuke paksem segu. Aga sinna ei tulegi liistu või? Et võib-olla siis ei panna liistu võtta. Nii sobib ka muidugi, et tähdab parandustööd, aga selle peaks praegu laskma ära. Jah, krohviga kõik täis panema need vahed seal, mis seal on. Ja siis ära värvima, siis ta on põhimõtteliselt ühtne. Tead, kui tark see kaamera on või? Noh. Ma vaatan teid, siis ta ütleb, et kaadris on portree ja baby. Ma käisin üks päev Rimis ja ostsin sellist mingit hot chocolate'i seda. Mis on arvatud, siin on tumeda šokolaadi vist helbed see seda, mida me ka alati vaatame. Et siin nüüd prooviks, teeme ühe kuma šokolaadi või? Jah, meil seda kommi on, marsmega see on, mul on ohukult. Neid vist üks või kaks veel alas. Sest, et siin on nüüd millega ei kui vaata. Proovime, meil on ohukult ja ohukommi. Meil lihtsalt, vaata Eestis ei ole see kuum šokolaad väga nagu levinud. Jõle, jah. Aga meil on rohkem kakao inimesed. Aga vähemasti proovime. Mulle tundus, et see on ikka jõulune hea magustoit. Jah. Ja veel meil on täna pühapäev. Parajana õhkupoolik ja kuuma kakaoga. Ma just ütlesin kuum šokolaad, mitte kakao. Okei, kuuma šokolaadiga sobiks ära. Vaata, ma olen harvinud kuuma kakaoga. Aga siis teeme. Olgu. No, tõstime. Kestime ära, jah. Tegin mikrolle nähus piima kuumas. Ma pean ütlema, et mulle tundub, et siin sees on lihtsalt rivitud šokolad. 50% tume šokolad ja 50% piima šokolad. See põhimõtteliselt oske poest kaks taflit šokolad. Ja rivik ise. Arvastades, kui peale see maksis, siis see tundub nagu parem mõte. Ma valasin selle teise tassi ümber, see tass läks. Mikro on nähus nii kuumaks, et see kõrgustab. Nii, Jimmy testib siis jõulutassist kuuma šokolaadi. Ettevatust kui. Oss on nuga. See päris hea. Hea, see kui magus. Jah, kõik, väga hea. Anna tahaks ka võtta lõmksu. Proovi ka. Kutusti on hea. Tegelikult on päris hea. On, väga hea. Just see, et ta on nagu tumedat šokolaadi on palju, ma tunnen. Mõtlen, kui istud kuskil väljas praegu lõkke ära, see siis. Et see kuum šokolaad ise ei ole eriti magus. Ta on pigem nagu niisugune, noh, nagu siuke, kergelt siuke bitterisagi. Aga see vahukoor ja see siin peal teevad mõnusaks, magusaks.
head kumma šokolaadi joomist meile. Aitäh. Proovi sinä ka. Tšau, näeme homme.